Hello, mienh muoz aac, yiem longx nyei fai oc? Baengh orn siang-hnyangx taux mbuo 12 Iu-Mienh fingx gorngv yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc aengx dorh jienv ndau wuov mienh muoz daaih muangx naaiv Bienh Saeng Mingh gorx nyei video oc. Ndau wuov Bienh Saeng Mingh gorx aac, baengh orn siang-hnyangx oc. Naaiv gorx nyei video fungx daaih lauh deix aqv, benx zuqc yie yaac maaih camv bung nyauv daaih daaux mv gaengh taux. Ih hnoi se daaih maaih ziangh hoc daaih daaux. Laengz zingh gorx buang duqv waac yie mbuo ziex dauh longx gorx, baengh orn ndau wuov siang-hnyangx bun gorx aengx buang gitv gorx nyei hmuangv doic. Dauh dauh se hengx wangc da'hnangv jangx gorx buang waac bun yie mbuo. Wuov deix waac daaih nqaang bun gorx fih hnangv nyei oc. Gorx aac, laengz zingh camv oc. Aengx caux laengz zingh camv mbuo Iu-Mienh 12 fingx guangc jienv coc bieqc daaih mangc naaiv ndau wuov Bienh Saeng Mingh gorx nyei video yiem naaiv Naaiv Caux Zaih nyei qongx YouTube naaiv oc. Laengz zingh camv wuov mienh muoz aac. Baengh orn, baengh orn, ih hnoi gorngv wuov Bienh Saeng Mingh se cuotv deix รายการ nor, gorngv wuov jiu taux naaiv mbuo mienh yiem Meiv Guoqv oc. Gorngv taux mbuo mienh yiem Meiv Guoqv nyei jauv-louc. TV Iu-Mienh yiem naaiv ประเทศลาว แขวงไชยบุรี Liaauc Ging Guoqv oc. Norm รายการ naaiv se gorngv taux mbuo mienh fiou fim nyei jauv. Mienh muoz doic yiem Meiv Guoqv oc, ninh mbuo gorngv wuov maaih wuom hnyouv, maaih fiou fim hnyouv, gong-daqv hnyouv oc. Mienh gorngv gong-daqv, fiou gong-daqv nyei hnyouv, fiou zeqc buonc yiemh gong oc. Mbuo mienh gorngv fiou gong-daqv zeqc buonc yiemh gong oc. Liuz ninh mbuo maaih hnyouv jangv hnamv taux oix fiou fim nyei jauv. Liuz ih hnoi Bienh Saeng Mingh se dorh daaih cuotv naaiv TV ไลฟ์สด laaix YouTube, Facebook, ziux zaangc aengv fungx faaux ดาวเทียม bun taux naaiv Bienh Wuonh Fongc yiem Njiec Nyeic Guoqv oc. Ninh mbuo i hmuangv gorqv-fiou fim mienh, gorngv wuov ninh mbuo maaih hnyouv gorngv wuov hnamv zuqc fiou fim nyei jauv tengx jienv Bienh Saeng Mingh daav za'eix naaic mv zeiz oc. Mienh gorngv tengx jienv cuotv hnyouv cuotv qaqv daaih, cuotv ziangh hoc, cuotv nyungc horngh daaih tengx mienh muoz doic. Liuz gorqv tengx 12 fingx Iu-Mienh gorngv wuov zoux ceix gong-daqv nyei jauv. Liuz ih hitv naaiv gorngv bieqc leiz aqv, mienh muoz doic aac. Liuz ninh mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh oc, maaih naaiv 11 hmuangv mienh oc, 11 buonc mienh. Ninh mbuo bun duqv nyaanh daaih gorngv wuov 640 ndorn nyaanh oc, bun Bienh Wuonh Fongc liuz zipv daaih aengx bun taux Bienh Saeng Mingh oc. Ninh mbuo Bienh Wuonh Fongc yiem Njiec Nyeic Guoqv, ninh mbuo zipv mv deix nyaanh naaiv daaih se ceix Bienh Hungh Lingh Miuc, ceix naaiv tei, ceix tei naaic dongh haaix oc, ceix wuov Jouh Hungh, yietc doix Jouh Hungh gan jienv i bung tei njiec oc, gong-daqv tei. Mienh gorngv ceix gong-daqv tei, zeqc buonc yiemh gong nyei tei. Liuz mv deix nyaanh naaiv ninh mbuo i hmuangv, Bienh Wuonh Fongc mbuo i hmuangv fiou fim mienh mingh zipv daaih, liuz fungx taux naaiv Liaauc Ging Guoqv, ninh yiem Meiv Guoqv oc, zipv daaih fungx daaih naaiv Liaauc Ging Guoqv taux naaiv daaih Bienh Saeng Mingh duqv zipv nyei aqv. Yietc zungv deix nyaanh naaiv se ninh mbuo 11 buonc mienh nyei zinh nyaanh oc. Ninh fungx daaih naaiv se daaih zuqc naaiv yietc buonc zuqc mbu'diex aqv. Bienh Saeng Mingh dorh daaih saauv aqv. Liuz gorngv dongh cou-cou wuov hnangv. Liuz maaih da'nyeic kang ninh mbuo aengx zipv nyaanh nyei mienh dongh wuov ninh nanv nyaanh bun taux zaangc mienh ceix naaic tei nyei jauv naaic, aengx ganh maaih dauh oc. Liuz taux dauh naaic bun ninh gorngv wuov gorngv aengx gauh muonc daaih naaiv oc, gorngv dongh muonc nyei wuov, saauv jienv mienh nyei mbuox, liuz gauh saauv jienv yietc dauh bun mbu'ziex wuov oc. Liuz Bienh Saeng Mingh naaiv gorngv cou wuov hnangv. Liuz ninh mbuo yietc zungv gapv daaih naaic 11 buonc mienh oc, duqv naaiv 640 ndorn nyaanh oc, dorh daaih ceix naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc, ceix naaiv tei oc, zoux gong-daqv tei. Liuz ninh mbuo gorqv hnyouv longx, aengx bun duqv daaih zorqv deix nyaanh naaic oc, maeqv cuotv naaiv 110 ndorn naaiv bun taux Bienh Saeng Mingh zipv nyaanh nyei mienh. Buatc ninh cuotv รายการ gorngv leiz gorngv gouv, gorngv seix zaangc liuz aengx tengx zipv nyaanh kuh lienh ninh. Liuz ninh mbuo bun duqv 110 ndorn naaiv bun Bienh Saeng Mingh. Maaih wuov deix 530 ndorn naaiv fungx bieqc Bienh Hungh Lingh Miuc mingh ceix naaic tei oc, Jouh Hungh i diuh naaic mbaih jienv tei njiec naaic oc. Liuz jiex mingh liuz, m'deix nyaanh naaic se zoux maeqv daaih zoux i yiemc bun dorh yietc buonc naaic deix 500 ndorn naaic oc, 530 ndorn oc, 530 ndorn naaic zorqv daaih maeqv daaih dorh naaiv yietc buonc mingh maaiz hung daaih buov bun ninh mbuo lingh zienh lingh singx zuangx fin yiem lungh zaangc nyutc daaix lingh hungh gunv njiec zuangx fin oc. Fingx-fingx fin gorngv wuov gunv njiec naaic miuc oc. Liuz ninh mbuo mbaeng daaih hnangv naaic oc. Liuz maaih yietc buonc aqv, dorh mingh ceix tei deix 530 ndorn aqv oc. Liuz maaih deix 110 ndorn aqv, ninh mbuo bun taux Bienh Saeng-Mingx tengx ninh mbuo gorngv wuov zipv deix nyaanh fungx mingh bun ziex bung ziex louc naaic mv gorngv oc, bun ninh mbuo ziouc naanh nyaanh nyei mienh yiem Mborqv Gaeuv deic-bung. Liuz da'yietv hnangv naaic, da'nyeic hnangv naaic, da'faam hnangv naaic liuz jiex mingh liuz, ih hnoi Bienh Saeng-Mingx se maaih ziangh hoc longx cuotv daaih gorngv deix dien mv deix jauv-louc bun taux mbuo mienh muoz-doic muangx oc. Liuz mv deix nyaanh naaiv ih hnoi naaiv gorngv wuov 12 hlaax oc. Ih hnoi naaiv se zeiz 20 lengh aqv oc. 27 aqv, caux 27 norm hnoi oc. Mienh gorngv 27, 28 naaiv loc. Liuz mv baac se daaih bun taux mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev deic-bung ziouh dingh oc, duqv haiz duqv hiuv gorngv wuov ih hnoi nyei ziangh hoc gorngv zipv nyaanh bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz hnangv haaix yietc longx oc, bun taux mbuo gorngv wuov muangx yiem naaiv lungh ndiev dongh haaix dauh eix duqv zuqc fiou fim wuov deix, se gunv cuotv hnyouv daaih tengx jienv doic, tengx jienv 12 fingx Iu-Mienh fiou fim nyei jauv. Ih hnyangx naaiv se nzengc aqv, jiu bieqc siang-hnyangx. Janx nyei hnyangx se 2022 aqv, janx nyei taux ndaangc oc. Mbuo mienh nyei zengc mv lauh aqv. Ih hnoi fatv jienv daaih aqv. Liuz ih hnoi naaiv se gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic muangx oc. Liuz nyaanh nyei jauv naaiv, 100 ndorn naaiv daaih tiuv duqv nyaanh Laauv norm ziangh hoc nyaanh gipv naaiv oc. Tiuv benx naaiv Laauv nyaanh naaiv, 100 ndorn naaiv duqv 1 laanv tengx 158 cin. Liuz yietc zungv deix nyaanh naaiv tiuv duqv nyaanh gipv naaiv, 4 laanv tengx 411 cin oc. Liuz se daaih bun taux mbuo mienh muoz-doic muangx se duqv zipv nyaanh naaiv. Weic gorngv Bienh Saeng-Mingx zipv daaih liuz, aengx fungx mingh wuov jiex oc. Zipv daaih liuz aengx fungx mingh wuov jiex, nor Bienh Hungh Lingh Miuc. Aengx maaih 12 kang, ninh mbuo aengx gorngv maaih haaix nyungc naaic, ninh mbuo daaih daux jienv norm YouTube oc, Facebook nyei jauv-louc naaiv norm video naaiv oc. Daux jienv deix naaiv Bienh Saeng-Mingx nyei naaiv mingh. Liuz naaiv jiez gorn aqv, dongh naaiv zipv nyaanh nyei mienh duqv mbuo naaiv oc. Yietc laanv, i laanv, buo laanv, biei laanv, jaa laanv, juqv laanv, siec laanv oc. Mv deix naaiv siec laanv. Mv deix nyaanh ndorn aqv, tiuv daaih duqv mbuo naaiv 630 ndorn aqv. Mv deix, wuov deix 7 laanv nyei oc, siec laanv. Mv deix naaiv yietc cent, i cent, buo cent, biei cent oc. Mv deix naaiv, deix naaiv 11 cin. Mbuo gorngv mv deix nyaanh naaiv yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv, tiuv duqv mbuo naaiv. Liuz jiex mingh liuz gorqv aengx bun ninh mbuo zipv nyaanh nyei mienh wuov aengx fungx dorh liuz taux ninh mbuo dongh nanv nyaanh nyei mienh, bun wuov zaangc mienh ceix miuc wuov oc, ceix naaic tei wuov, aengx ganh ca'lengc oc. Liuz ih hnoi nyei jauv-louc se gorngv taux mbuo mienh fiou fim nyei jauv. Liuz ninh mbuo maiv guoqv bun daaih ceix Bienh Hungh Lingh Miuc oc, zoux gong-daqv tei nyei nyaanh, mv zeiz zoux haaix nyungc ndov. Liuz jiex mingh liuz, ninh mbuo se maaih hnyouv longx. Liuz mienh muoz-doic buatc liuz norm video liuz, norm ziux zaangc aengv Facebook laaix YouTube fungx faaux ndau tiem, yietc zuangx Iu-Mienh duqv haiz duqv buatc liuz, gorqv tov mbuo tengx jienv daaih za'eix ceix Bienh Hungh Lingh Miuc, dongh mbuo zaangc mienv mienh wuov deix oc. Gorngv yiem njiec hnangv deic-bung maaih hnyouv hnamv taux fiou fim oc, gunv fiou duqv nzengc oc, fungx nyaanh mingh. Mv zeiz gorngv dorh naaiv daaih โฆษณา liuz aqv, zunh nduov doic cuotv zinh cuotv nyaanh mv zeiz oc. Liuz mv zeiz dorh naaiv daaih tov gorx tov youz nyei zinh nyaanh mv zeiz. Gorngv daaih an jienv naaiv lungh ndiev haaix dauh eix duqv zuqc fiou fim fiou gong-daqv nyei mienh, yiem gormx naaiv lungh ndiev mv gorngv Việt Nam mienh, Taiv Guoqv, Liaauh Ging, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Baac Guoqv oc, Việt Nam Guoqv, haaix dauh haiz liuz, hnamv zuqc oix fiou fim gunv fungx mbu'ziex norm mbaatv, mbu'ziex norm ndorn, mbu'ziex norm gipv, mbu'ziex norm zeiv orqc, Việt Nam nyaanh, hnyungv nyaanh, mbu'ziex baeqv orqc, mbu'ziex yuonx yietc duqv orqc. Fungx daaih tengx jienv ceix naaiv Bienh Hungh lingh miuc, ninh se zuqc nyaanh camv nyei, gaengh ziangx siepv orqc, gaengh bitv บัญชี siepv, gaengh gorx-wuov guon mbuo nyei zipv nyaanh nyei jauv-louc orqc, gaengh guon siepv lorqc, gaengh ziangx siepv, zuqc nyaanh camv nyei. Liuz mbuo yiem Laauh Ging deix gorqv tengx jienv doic. Liuz mbuo yiem haaix norm deic-bung eix duqv zuqc deix gorqv tengx jienv doic ceix orqc, Bienh Hungh lingh miuc naaic, gaengh ziangx siepv ndov, maaih camv nyungc nyei. Ih zanc naaic ceix naaic tei, caux jienv naaic jiou hungh ndaangc. Liuz aengx maaih wuov, mienh gorngv diuh nyungc naaic maaih camv nyei lorqc, fin zunh daaih orqc, miuc gorqv mv gaengh ziangx gorqv maaih camv nyei. Deix naaic gorngv ziangx an jienv hnangv, mv gaengh maaih ziangh hoc duqv zoux, zoux naaiv tei ndaangc. Maaih norm njaangh orqc, fin-jaa njaangh naaic gorqv gorngv ziangx hnangv, mv gaengh ceix orqc. Liuz naaic zungv maaih camv nyungc zoux nyei liuz, zoux jienv naaiv, ceix naaiv tei orqc, gong-daqv tei ndaangc, ceix naaic i diuh, i weic jiou hungh orqc, i diuh jiou hungh naaic ndaangc. Liuz gorngv taux bun mienh muoz doic muangx, haaix dauh eix duqv zuqc oix fiou fim nyei jauv, eix duqv zuqc oix fiou gong-daqv zeqc-buonc yiem gong gunv bieqc daaih tengx jienv doic, 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc tengx jienv ceix. Mv haaix haaix noic duqv nzueic lomh nzoih tengx jienv doic ceix orqc. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung daaih fungx nyaanh daaih ceix duqv nzengc orqc. Hnamv zuqc oix fiou fim wuov deix orqc. Naaiv se tov gorngv bun taux mienh muoz doic muangx, mv zeiz dorh naaiv daaih tov nyaanh oc mienh muoz. Gorngv bun mbuo muangx liuz mbuo eix duqv zuqc oix fiou fim maiv gunv bieqc daaih tengx jienv caux jienv orqc. Liuz jiex mingh liuz, se daaih maiv hnyungv camv. Ih hnoi nyei leiz, ih hnoi nyei รายการ tov gorngv buangh taux ninh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh nyei mienh. Fungx daaih Bienh Saeng Mingx se duqv zipv nyei orqc. Fungx bun Bienh Wuonh Fongc ninh mbuo i hmuangv fiou-fim mienh zipv daaih, fungx bun Bienh Saeng Mingx yiem Laauh Ging Guoqv ประเทศลาว zipv daaih liuz, aengx maaih yietc douc aengx fungx mingh wuov jiex liuz ninh mbuo maanc aengx nqaapv fangx fai nqaapv haaix nyungc ninh mbuo se cuotv yietc nyungc jauv orqc. Buang waac fai liuz deix ninh maanc fungx gan nqa'haav mingh, fungx deix mingh ndaangc. Liuz maanc daux jienv liuz se fungx bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh duqv haiz yiem naaiv lungh ndiev. Da'yietv ginc aqv, Bienh Saeng Mingx tengx zipv benx da'nyeic ginc orqc. Da'yietv ginc yiem Meiv Guoqv ninh mbuo Bienh Wuonh Fongc mbuo orqc. Da'nyeic ginc Bienh Saeng Mingx tengx zipv. Da'faam ginc aqv, ninh mbuo nanv nyaanh nyei mienh yiem Mborqv Gauv Norm Dorngv laangz, yiem jiex Bienh Hungh Lingh Miuc ninh mbuo jiex zipv. Liuz ih hnoi nyei รายการ naaiv se daaih mv ndaauv mv nangv cuotv deix dien bun mbuo muangx. Tov laengz zingh mbuo mangc jienv Face mv deix, liuz aqv haaix hnoi mbuo mangc Facebook yiem naaiv lungh ndiev orqc. Liuz maaih haaix nyungc mv zuqc tov guangc zuiz bun Bienh Saeng Mingx orqc. Haaix nyungc zeix lomh nzoih, longc lomh nzoih daav za'eix tengx jienv doic mingh, hnamv jienv doic mingh 12 fingx Iu-Mienh. Liuz jiex mingh liuz tov Bienh Saeng Mingx tov buang gitv puv bun nyaanh nyei mienh daaih hlo fiuv faix m'sieqv m'jangc gox lunx, gorngv wuov mbuo maaih 11 buonc mienh orqc. 11 buonc mienh nyei nyaanh bun daaih naaiv weic gorngv wuov Saeng Mingx mv saauv muonc aqv. Gorngv cou-cou nor, hitv deix bun ninh mbuo da'faam ginc wuov ninh mbuo cingx gorngv aengx gauh muonc dien orqc. Naaiv da'nyeic ginc naaiv gorngv gauh cou dien, gorngv ninh nyei jauv-louc mingh hnangv. Liuz tov laengz zingh dongh ninh mbuo bun Bienh Saeng Mingx wuov deix 110 ndorn orqc. Yietc zungv naaic 640 ndorn orqc. Nzuqc zunh daaih gorngv liuz ninh mbuo hnamv zuqc Bienh Saeng Mingx zunh lungh ndiev cuotv รายการ bun maanc mienh duqv muangx leiz muangx gouv, muangx seix zaangc liuz ninh mbuo hnamv Bienh Saeng Mingx, korv-lienh Bienh Saeng Mingx liuz ninh mbuo bun Bienh Saeng Mingx, Saeng Mingx gorqv oix zuqc zipv, oix zuqc longc orqc. Mv zeiz gorngv tov oc. Ninh mbuo nongx hnyouv bun Bienh Saeng Mingx, Bienh Saeng Mingx gorqv nongx hnyouv zipv, nongx hnyouv longc orqc. Liuz deix 110 ndorn orqc, maaih deix 530 ndorn aqv, dorh mingh ceix miuc. Liuz maeqv daaih dorh deix mingh buov hung, dorh deix daaih mingh ceix naaic tei orqc. Liuz dorh yietc buonc mingh ceix tei, dorh yietc buonc mingh buov hung. Liuz maaih wuov deix luom nzengc naaic zuqc 40 ndorn oc. Meiv Guoqv mienh bun daaih nyei nyaanh, 11 buonc mienh bun daaih nyei nyaanh, maaih deix bun camv, maaih deix bun zoqc, Bienh Saeng Mingh mv camv aqv. Liuz bun ninh mbuo da'faam ginc wuov guanh ninh mbuo jiex 3 muonc oc. Naaiv da'nyeic ginc Bienh Saeng Mingh zipv daaih naaiv mv 3 muonc aqv, gorngv cou-cou nor. Liuz hnoi naaiv gorngv deix dien oc. Liuz jiex mingh liuz tov laengz zingh dongh wuov bun zinh bun nyaanh nyei mienh, bun taux Bienh Saeng Mingh 110 ndorn, tov buang gitv wuov yietc zungv mbuo daic hlo fiuv faix m'sieqv m'jangc jiu bieqc siang-hnyangx aqv. Loz-hnyangx bungx guangc aqv. Liuz siang-fing ziux jienv mbuo, siang-sokv ziux jienv, bun liuz nyaanh, bun 100 dih hnoi nzuonx ziex cin ziex waanc, ziex baeqv laanv bun mbuo duqv longx oc. Cuotv zinh cuotv nyaanh deix bun ninh maaih fing ziux maaih sokv nzie, buang nzuonx siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, buang nzuonx zaangc yunh jiepc zaangv, duqv baeqv lengh ninh fuix, bun ninh gorngv wuov mv bun daaix zeih, mv bun daaix naanc, mv bun maaih wuonh benx baengc, mv bun zuqc 19 wuonh baengc, mingh taux ziou nzuonx taux biauv, mingh taux hiaang nzuonx taux biauv, bieqc ziou cuotv nquenc, bun ninh duqv zinh duqv nyaanh dorh jienv nzuonx, mv bun daaix zeih, mv bun daaix naanc. Jiex mingh liuz tov laengz zingh gorngv wuov yietc zuangx mangc nyei mienh oc. Liuz tov laengz zingh taux bun nyaanh nyei mienh. Liuz tov laengz zingh taux gorngv wuov mbuo maaih hnyouv fiou fim, cuotv zinh cuotv nyaanh daaih ceix Bienh Hungh lingh miuc, ceix tei, ceix mv buoqv nyungc horngh. Gorngv wuov longx hnyouv tov buang gitv mbuo 11 buonc mienh nyei gorngv wuov zinh nyaanh fungx daaih naaiv, se tov buang gitv mbuo daic hlo fiuv faix m'sieqv m'jangc gox lunx, bun ninh gorngv maaih siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, jiu bieqc siang-hnyangx aqv, bun ninh kuv fing ziux kuv sokv nzie, maaih fing ziux maaih sokv nzie, zornc jiem bun duqv, zornc nyaanh bun ziouc, zoux maaih haaix nyungc saeng-eix cin diuc baeqv diuc haengh wangc, hnamv maaih haaix nyungc gauh longx jiex mbuo hnyouv hnamv daaih wuov, buang nzuonx gorngv wuov siang-jiepc zaangv bun jienv mbuo oc. Gorngv wuov bieqc siang-lungh ndiev aqv, buang nzuonx siang-jiepc zaangv bun jienv mbuo duqv baeqv lengh ninh fuix. Jiex mingh liuz buang bun mbuo gorngv wuov horpc jaa mienh ding, jaa zoih maaih zanc, nyieqc zoih maaih tim, kuv nyienh tim kaeqv, kuv kaeqv tim nyienh, tim zoih tim buv, tim jiem tim nyaanh, tim jienv nyungc horngh, bun ninh njien-youh njien-heiv, mv bun daaix zeih, mv bun daaix naanc. Maaih haaix nyungc zeqc naanc se bun ninh ndutv mingh. Gorngv wuov guangc gan naaiv loz-hnyangx mingh bieqc siang-hnyangx bun siang-fing ziux jienv. Maaih haaix nyungc zeqc naanc se bun ninh tuix nqoi, bun ninh longx, bun ninh henv, bun ninh gorngv wuov maaih mengh maaih hoc, bun ninh henv hnangv mba'hnoi ziux njiec lungh ndiev, henv bun ninh hnangv hlaax nor, ziux njiec lungh ndiev bun maanc mienh gorngv wuov duqv buatc oc. Bun ninh maaih mengh maaih hoc, maaih fing maaih sokv ziux jienv, bun mbuo cuotv liuz deix zinh nyaanh ceix naaiv Bienh Hungh lingh miuc ceix tei, buov hung bun lingh zienh lingh singx, tov buv youc mbuo gorngv wuov yietc zuangx cuotv zinh cuotv nyaanh nyei mienh. Gorngv wuov jiex mingh liuz buang nzuonx, gorngv wuov mbuo nyei fu'jueiv naamh nyouz fun-faqv bun ninh nduoh ndongh nduoh doic, bun ninh gorngv wuov maaih fing ziux maaih sokv nzie, buang nzuonx siouc nyuonh jiepc zaangv bun jienv, ndongc muoc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh. Jiex mingh liuz bun ninh haih yungz dorn yungz jueiv wuov deix, longc auv siang longc nqox siang, mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz nduoh ndongh nduoh doic bun ninh duqv longx. Buang nzuonx gorngv wuov cong-mengh lienh liz, gorngv wuov fu'jueiv yungz bun nzueic, yungz dorn bun nzueic, yungz sieqv bun nzueic, yungz dorn bun guai, yungz sieqv bun guai, yungz dorn bun maaih cong-mengh lienh liz, yungz sieqv bun ninh maaih cong-mengh lienh liz. Jiex mingh liuz bun ninh benx jaa haauh fuqv-gueix. Jiex mingh liuz bun ninh gorngv wuov buang nzuonx mbuo bun zinh cuotv zinh cuotv nyaanh mv deix. Dorn-jueiv fun-faqv bun ninh tongx nimc domh mienh dieh maac, bun ninh diuh diuc haengh wangc, diuh diuc duqv longx. Buang nzuonx gorngv wuov bun ninh hoqc sou duqv hoqc nzaangc ziangh, bun ninh hoz hnoi bun ninh duqv zoux jien zoux zeqv zoux luangh zoux fongc, bun ninh benx jaa haauh fuqv-gueix, bun ninh cuotv jien cuotv zeqv cuotv hungh cuotv zungx nyei naaiv deic-bung ziouc dingh lungh ndiev bun mbuo dauh dauh bun ninh duqv longx. Mv gorngv haaix yiemc mienh, mv gorngv gox lunx orqc, mbuo gorngv wuov cuotv zinh cuotv nyaanh mv deix camv yaac bun ninh duqv fing, zoqc yaac bun ninh duqv fing. duqv sokv fih hnangv, dauh dauh bun ninh haengh wangc orqc. Wangc jiex jouc ninh, wangc jiex jouc fuix. Mv gorngv cuotv zoqc cuotv camv daaih fiou-fim hnyouv kuiv gan, daaih maaih fing ziux maaih sokv nzie. Mienh gorngv cuotv camv cuotv zoqc naaic yiem gong-daqv hnyouv, hnangv mbuo hlaau mbiauh wuov orqc. Hlaau dapv lamz mbuo, hlaau camv mbuo gorqv lamz buangv orqc. Hlaau zoqc gorqv duqv ndaam lamz naaic, yiem mienh oix, yiem mienh fiou, yiem mienh zoux, mbuo mv gorngv deix naaic, cuotv yietc norm zeiv gorqv fiou-fim, i norm zeiv gorqv fiou-fim fih hnangv, duqv gong-daqv duqv zeqc-buonc fih hnangv. Mv gorngv mbuo yiem Yietc Naam mienh yiem haaix norm guoqv zaangc, bun zinh bun nyaanh daaih ceix Bienh Hungh lingh miuc duqv nzengc oc. Gong-daqv tei naaic. Liuz ih hnoi nyei leiz, ih hnoi nyei jauv-louc se tov gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv. Buang gitv gorngv wuov ninh mbuo Bienh Wuonh Fongc mbuo i hmuangv, gorngv wuov mbuo fiou-fim mienh, gong-daqv mienh, hnyouv ndaauv tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh dongh haaix, haaix dauh gorx-gorx youz-youz gorqv bangc taux ninh, liuz ninh se daaih haih noic duqv fungx duqv zinh nyaanh daaih taux Bienh Saeng Mingh. Bienh Saeng Mingh cingx duqv zipv, maaih ninh fiou-fim hnyouv, gong-daqv hnyouv, hnyouv zaqc hnyouv zingx orqc. Mienh gorngv kuv hnyouv, kuv fiou-fim hnyouv orqc. Mienh gorngv hnyouv longx hnyouv ndaauv hnangv mba'hnoi ziux njiec lungh ndiev nor, cingx daaih haih zoux duqv norm gong orqc. Mienh gorngv hnangv naaic tengx 12 fingx Iu-Mienh nyei gong. Liuz gorqv Bienh Saeng Mingh tov laengz zingh gorngv wuov bun ninh mbuo zipv zinh nyaanh nyei mienh fungx daaih bun Saeng Mingh naaiv orqc, ninh mbuo i hmuangv Bienh Wuonh Fongc mbuo naaic, tov buang gitv ninh mbuo baengh orn njien-youh njien-heiv, bun ninh lungh zaangc zuangx fing zuangx sokv zuangx lingh aqv zuangx singx, tov bun jienv fing bun jienv sokv ninh mbuo, bun ninh maaih mengh maaih hoc yiem naaiv deic-bung ziouh dingh, bun ninh mbuo cuotv mengh cuotv hoc yiem naaiv lungh ndiev, bun ninh mbuo gorngv wuov maaih mengh aqv maaih hoc yiem naaiv lungh ndiev, bun ninh maaih siouc nyuonh jiepc zaangv ndongc muoc dangh saeng ndongc suiv dangh liouh, bieqc siang lungh ndiev bun jienv zaangc yunh zong yunh jiepc zaangv, bun jienv ninh mbuo ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix, bun ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc yungz dorn yungz jueiv, bun ninh tongx nimc domh mienh diex maac fun-faqv, bun ninh maaih mengh maaih hoc. Dih hnoi ninh nyei fun-faqv dorn-jueiv haih yungz dorn yungz sieqv bun nzueic, yungz dorn bun nzueic orqc, yungz naamh yungz nyouz bun guai, yungz sieqv bun guai, yungz dorn bun guai, cuotv mengh cuotv hoc, cuotv jien cuotv zeqv, cuotv luangh cuotv fongc, benx jaa haauh fuqv-gueix, bun ninh benx hungh benx zungx, bun ninh maaih mengh maaih hoc yiem naaiv deic-bung ziouh dingh lungh ndiev seix zaangc orqc. Maanc nyungc gorngv wuov buang nzuonx bun meih, gorngv wuov youz doic mbuo i hmuangv horpc jaa mienh ding bieqc siang-hnyangx, siang-fing ziux siang-sokv nzie, ziux goux jienv mangc jienv mbuo gorngv wuov, bun ninh njien-youh njien-heiv, baengh orn yiem naaiv lungh ndiev, hnamv haaix nyungc bun ninh duqv haaix nyungc, oix haaix nyungc bun ninh duqv gauh longx jiex mbuo hnyouv hnamv daaih wuov. Liuz tov laengz zingh buang gitv mbuo mangc Face mv deix, mangc YouTube, Facebook, Bienh Saeng Mingh nyei รายการ, liuz Bienh Wuonh Fongc nyei YouTube orqc, ninh mbuo nyei ziux zaangc aengv. Liuz gorqv tov buang gitv mbuo mv deix 12 fingx Iu-Mienh mangc naaiv norm Facebook norm รายการ, liuz ติดตาม maaih camv nyungc, gunv bieqc daaih mangc, gunv bieqc daaih muangx, gouv yaac maaih, leiz yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Ih hnoi bieqc siang, aav lamh bieqc siang-hnyangx aqv. Liuz bangc naaiv buang gitv mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev mangc mbuo nyei รายการ orqc, mangc Bienh Saeng Mingh nyei รายการ, mangc Bienh Wuonh Fongc nyei รายการ, mangc yietc zuangx Iu-Mienh yiem lungh ndiev nyei รายการ, yiem ninh nyei sorngv TV Iu-Mienh, Facebook และ YouTube ziux zaangc aengv fungx faaux ดาวเทียม, bun mbuo dauh dauh jiu bieqc siang-hnyangx, kuv fing ziux, kuv sokv nzie, mv bun mbuo daaix zei, mv bun daaix naanc. Dongh mbuo mangc mv deix gorqv bun ninh zornc duqv zinh duqv nyaanh. Mangc liuz bun ninh kuh yiem, kuh nyanc, mueiz mueic yaac njormh hopv wuom yaac kuv, nyanc hnaangx yaac gaam, bun ninh kuv fing ziux jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv daaih haih yiemc mienh orqc, ninh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh ceix miuc nyei mienh yaac duqv longx. Mbuo gorngv wuov mangc Face nyei mienh, ติดตาม nyei mienh, mangc norm sorngv รายการ YouTube nyei mienh, TV ไลฟ์สด orqc, gorqv bun mbuo maaih fing ziux maaih sokv nzie, nzie jienv mbuo, bun ninh duqv longx yiem naaiv lungh ndiev deic-bung ziouh dingh, cuotv mengh cuotv hoc, bun ninh gorngv maaih fing ziux jienv mbuo dauh dauh oix zuqc dongh hnyouv hnamv doic hnamv mienh fingx, nzutv mbuo mienh fingx dongh hnyouv hnamv mbuo nyei zong-zei hei douh oc, hnamv mbuo nyei miuc, hnamv mbuo nyei seix zaangc, nanv jienv nanv longx mbuo nyei Iu-Mienh nyei seix zaangc, lomh nzoih dongh hnyouv baengh orn yiem naaiv deic-bung ziouh dingh, fiou fim, mv dungx gorngv nqemh. Ninh gorngv fiou fim naaic mv dungx nqemh nor oc. Buov hung gorqv mv dungx nqemh. Buov hung gorqv duqv longx, zoux haaix nyungc duqv longx nzengc mbuo zoux longx nyei jauv oc. Liuz fiou fim mv maaih gapv-jaaix nqaeqv oc. Gapv-jaaix naaic maaih Janx fingx, fingx-fingx maaih gapv-jaaix. Mbuo fiou fim, mbuo Iu-Mienh fiou fim mv maaih gapv-jaaix nqaeqv. Mbuo yiem haaix norm deic-bung, fungx zinh fungx nyaanh fiou fim yiem Ndiaauc-Ging Guoqv nzengc oc. Mv zeiz tov mbuo nyei yietc zuangx 12 fingx Iu-Mienh nyei nyaanh ndouv. Mbuox tong mbuo oix fiou fim wuov deix, eix duqv zuqc wuov deix gunv tengx jienv doic, mv gaengh haih ziangx siepv oc, zoux jienv mingh lauh deix nyei lorqc. Liuz gorqv mv gaengh, gorngv mienh gorngv mv gaengh guon mbuo nyei siou nyaanh nyei jauv. Liuz zongc koi daaih bun mienh muoz duqv haiz duqv zipv duqv muangx, haaix dauh eix duqv zuqc gunv bieqc daaih caux jienv fiou fim. Ih hnoi nyei leiz njiec nzengc mbuo naaiv baengh orn buangh gitv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh mangc fitv mv deix, caux jienv ndau mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh ceix miuc mv deix oc, ceix gong-daqv tei naaiv bun ninh njien-youh njien-heiv. Haaix hnoi mbuo maanc aengx buangh doic baengh orn. O, ih hnoi naaiv se gorngv wuov mbuo mienh nyei 12 hlaax 27 wuov hnoi, 2022 oc, Janx nyei. Liuz Bienh Saeng Mingx se duqv zipv Meiv Guoqv mienh nyei nyaanh oc. Gorngv wuov nor fungx daaih benx nyaanh dollar oc, maaih 11 dauh mienh nyei nyaanh oc. Yietc zungv benx naaiv 640 ndorn nyaanh. Liuz bun Bienh Saeng Mingx naaiv tengx zipv nyaanh nyei mienh naaiv 110 ndorn oc. Aengx zengc njiec wuov deix aqv, maaih 530 ndorn oc. Liuz ih hnoi naaiv se daaih mopv bun ninh mbuo คณะกรรมการ nanv nyaanh nyei mienh oc, siou nyaanh nyei mienh, ceix miuc nyei mienh, zoux tei wuov oc, mopv bun ninh คณะกรรมการ zipv nyaanh nyei mienh. Liuz yietc zungv sen daaih. Ih hnoi naaiv gorngv wuov gorngv benx yietc nyeic bun mbuo yiem Meiv Guoqv wuov deix duqv hiuv oc, bun nyaanh nyei mienh. Liuz caux yiem naaiv ประเทศลาว wuov deix, Liaauc-Ging Guoqv wuov deix, gorqv bun ninh duqv hiuv รายละเอียด oc, bun ninh hiuv duqv yietc nyeic. Ih hnoi naaiv se daaih gorngv wuov mopv nyaanh bun ninh คณะกรรมการ yietc zungv naaiv zuqc bun ninh คณะกรรมการ doqc jienv mingh oc, yietc dauh naaiv cuotv zuqc nyaanh mbu'ziex oc. Liuz hitv dangh daaih luon njiec ga'ndiev wuov zuqc mbu'ziex liuz, mbaeng daaih benx i gornv nyaanh. Maaih yietc gornv naaiv, maaih yietc ndunh nyaanh naaic dorh mingh, yietc buonc naaic dorh mingh ceix wuov jouh hungh caux tei oc, mingh zoux naaic. Liuz maaih yietc buonc naaic daaih maaiz hung bieqc miuc, dorh mingh maaiz hung bun yietc zuangx mienh buov yiem naaic bun zuangx fin oc. Haaix dauh mingh naaic miuc tengx buov daaih duqv nzengc deix hung naaic oc, maaiz daaih ndui jienv naaic. Liuz buov bun wuov lingh zien lingh singx hnangv naaic liuz, yietc zungv wuov zipv nyaanh nyei mienh se daaih mopv bun wuov คณะกรรมการ jiex mingh liuz bun ninh wuov คณะกรรมการ gorngv deix oc. Laengz zingh orqc, gorx-youz yiem ndau wuov Nyeic Guoqv deic-bung orqc, ninh mbuo maaih wuom hnyouv, maaih janx gorngv ศรัทธา orqc, hnamv mbuo mienh nyei fingx, cuotv fim cuotv eix, gapv jienv hnyouv, ndau wuov yiem go hnangv hnyouv gauh yiem fatv orqc, loz se daaih ninh mbuo gapv duqv kuv hnyouv, gapv jienv ndau wuov yietc norm gong-daqv nyei hnyouv, daaih gorngv hnamv taux mbuo nyei mienh nyei zong zei hei douh jienh singx orqc, mbuo nyei miuc jiex Bienh Hungh lingh miuc mv jiex mborqv gauv wuov. Loz ih zanc ninh mbuo zoux tei orqc, zoux gong-daqv nyei tei, yiem ndau wuov wuov jiex miuc wuov, njiec wuov ndiev orqc. Ndau wuov ndau gorn-youz yiem Janx-Laauv naaiv orqc, yiem jiex mborqv gauv, yiem ไชยบุรี, yiem หลวงพระบาง, yiem เวียงจันทน์ orqc, ninh mbuo dauh dauh gaax ndau wuov gapv hnyouv orqc, loz gaax bun mbuo 12 fingx gapv jienv hnyouv, gapv jienv zinh, gapv jienv nyaanh daaih zoux mv kang tei naaiv orqc. Se ndau wuov da'yietv dauh naaiv yiem ndau wuov Aa^me^li^gaa orqc, Nyeic Guoqv deic-bung wuov, naaiv ndau wuov Bienh Cingx Daqv orqc, taux ndau wuov Jiem Zou naaiv, ndau wuov Jiem Zou dangc naaiv orqc, ndau wuov ninh mbuo i gox gapv daaih tengx naaiv 200 orqc, 200 dollar. Da'nyeic dauh naaiv Muangx Daqv orqc, Muangx Daqv ndau wuov Zeux, la'zeux mienh, taux ndau wuov Yauh Jiem orqc, naaiv gaax la'zeux mienh naaiv ninh mbuo norm ครอบครัว naaiv gapv duqv ndau wuov 100 orqc, dollar. Da'faam dauh naaiv ndau wuov Kaeqv Daqv, ndau wuov la'zeux orqc, Kaeqv Daqv Zeux naaiv taux Yunh Engx naaiv orqc. Yunh Engx naaiv ndau wuov la'zeux mienh 100. Aengx taux ndau wuov da'feix dauh naaiv ndau wuov Bienh Naix Daqv taux ndau wuov Bienh Dutv Fei naaiv ndau wuov 20 dollar orqc. Da'hmz dauh naaiv ndau wuov Saeng Suiv Daqv naaiv la'bienh mienh, taux ndau wuov Kaeqv Buv naaiv gaax la'bienh mienh naaiv ninh mbuo i gox naaiv gaax ndau wuov 20 dollar orqc. Da'luoqc dauh naaiv heuc ndau wuov Fori nor, naaiv la'bienh mienh taux Jiem Ke naaiv gaax 20 dollar orqc. Taux ndau wuov Bienh Meix Daqv naaiv gaax 20 dollar. Da'cietv dauh naaiv Bienh Meix Daqv. Da'betv dauh naaiv ndau wuov Bienh Goiv Zanx naaiv gaax ndau wuov 50 dollar. Da'betv dauh. Zuov dauh naaiv ndau wuov Muangx Jiem, Muangx Jiem naaiv la'bienh mienh orqc, 50 dollar. 10 wuov dauh naaiv heuc ndau wuov Kaeqv Cengx nor orqc, Kaeqv Engx nor orqc. Kaeqv Engx fai la'bienh mienh, la'bienh mienh naaiv taux ndau wuov Kaeqv Waac naaiv daaih ninh mbuo i hmuangv naaiv daaih gepv duqv ndau wuov ninh mbuo gorqv maaih hnyouv ga'naaiv gaax 20 dollar. Taux 11 dauh naaiv Dangc Lai Hin naaiv gaax ndau wuov 40 dollar orqc. รวม naaiv 11 ครอบครัว ndov ninh mbuo ndau wuov daaih tengx kang zoux tei naaiv taux ndau wuov zoux tei gong-daqv tei jiex Bienh Hungh lingh nyungc wuov la'gaax. Aengx ndau wuov gepv duqv deix daaih maaiz hung nor orqc, yietc buonc naaiv duqv daaih ndau wuov yietc buonc naaiv maaiz hung, yietc buonc naaiv zoux gong-daqv tei nor. รวมทั้งหมด naaiv ndau wuov ninh mbuo ôn daaih naaiv benx ndau wuov รวม naaiv benx nyaanh dollar naaiv 640 dollar. Loz hakv bun ndau wuov saeng-mingx baeqv naaiv ndau wuov tengx zipv ndau wuov nyaanh nyei mienh naaiv 100 taux 10 dollar loz. Aengx zengc liuz ndau wuov 500 taux 30 dollar. Mbuo duqv daaih ndau wuov daaih tiuv naaiv 100 dollar naaiv duqv liuz ndau wuov 1 ล้าน taux 158 千 dorh ndau wuov 100 naaiv. รวม naaiv 600 ndau wuov 640 dollar orqc. รวม naaiv 640 dollar. 640 dollar naaiv tiuv duqv nyaanh naaiv. Hakv jangx orqc, luov saeng-mingx gorx nyei wuov ndau wuov saeng-mingx baeqv nyei wuov loz cuotv mingh loz nyei luov liuz ndau wuov 500 taux 30 dollar. Benx nyaanh gipv naaiv. Benx nyaanh gipv naaiv mbuo mv bung naaiv daeqv duqv ndau wuov naaiv 500 taux 30 dollar naaiv. Ndau wuov daeqv duqv ndau wuov 6 ล้าน 1 แสน taux 41 千 gipv. 6 ล้าน 100 千 taux 40 千, 41 千, 41 千. Gorngv mienh waac nangc hiuv ndaaih. 1 ล้าน tengx 1 แสน 41 千. 41 千. Liuz ih zanc naaiv meih gorngv nyaanh duqv zipv nyei aqv. Nyaanh ndau wuov duqv zipv nyei oc, nyaanh naaiv ndau wuov คณะกรรมการ duqv zipv nyei aqv. Liuz ih zanc naaiv dorh 3 ล้าน daaih mingh maaiz hung guoqv yiem naaic Bienh Hungh lingh miuc deix saah. Dorh deix wuov 3 ล้าน lengh jiex. 3 ล้าน taux ndau wuov 1 แสน taux 41 千 naaiv zoux tei. 3 ล้าน 1 แสน 41 千 zoux tei. Liuz naaiv se norm รายการ cuotv mingh orqc, bun taux lungh ndiev maanc mienh duqv haiz duqv hiuv duqv muangx gorngv mbuo Bienh Hungh lingh miuc orqc. Ceix maaih Bienh Hungh lingh miuc zoux tei nyei nyaanh orqc. Mv zeiz gorngv, ov, dorh naaiv daaih tengx gorx-youz tov zinh tov nyaanh, mv zeiz oc. Naaiv ninh mbuo fiou-fim hnyouv ninh mbuo ganh eix duqv oix fiou-fim nyei mienh ninh mbuo cuotv daaih orqc. Liuz aqv, jiex mingh liuz gorx, naaiv benx da'nyeic kang Saeng-Mingh hapv daaih liuz, yiem Meiv Guoqv Bienh Wuonh Fongc orqc, zipv daaih benx da'yietv kang, zipv dongh ninh mbuo bun nyaanh nyei mienh. Aengx fungx daaih naaiv ประเทศลาว orqc, Bienh Saeng-Mingh zipv da'nyeic kang. Aengx fungx taux ih hnoi naaiv gorngv wuov bun taux ninh mbuo คณะกรรมการ naaiv benx da'faam kang orqc. Liuz ih hnoi naaiv มอบ nyaanh naaiv benx da'faam kang. Liuz mbuo gorngv taux dorngx nzengc aqv, deix nyaanh naaiv. Se daaih laengz zingh orqc, nduov wuov gorx-youz mbuo yiem huaav Meiv Guoqv bung se gorngv cuotv hnyouv orqc, wuom hnyouv, maaih hnyouv nduov wuov fiou fim longc. Mv benx haaix nyungc orqc, ninh mbuo haaix dauh gorx-youz cuotv youc nongx, cuotv youc nongx zoux nyungc jauv naaiv, mbuo se daaih mv บังคับ haaix dauh orqc, sueih deix mienh hnyouv oix hnangv. La'gaax ninh mbuo gaax duqv tengx loz gaax cin nongx maanc nongx lorqc, mbuo gaax คณะกรรมการ gaax duqv zipv nyaanh yaac oc. Tov laengz zingh mbuo nduov wuov gorx-youz mbuo yiem huaav bung yietc zungv bun dauh dauh baengh orn oc. Tov laengz zingh.